prekratio svu jabuku na 1,5 m, malo jače, 1,80 m. Krenula se obnavljati. Krenula nove grane. Skoro sve jedno. Ima par što su osušli. Sad sam višnju su isto tako ostaju mladi. Malo i njih prekratio. Pa ćemo vidjeti šta će biti. Stablo je. Ima i ovdje. Sve jedno sam osikao. Sljedeće godine trešnje. Da se to obnovi. Šljive su krenule dobro. Ima isto 5-6 što se osušli skroz. No dobro. Jedno po jedno.